Ngéda mpam le i nkokon, ba nti we ngim mabéhna. Ibale nlel mabéhna ma, surtout bisu bi nlô woñ. Bienvenue une fois de plus dans l'univers du Mbok Bassa et nous allons continuer à parler du corps. Aujourd'hui, nous allons vous laisser ensemble avec des cocos qui vont nous présenter en quelque sorte le rôle de la femme dans la société Bassa, dans le peuple Bassa, à travers le corps. Et ces quelques éléments vont vous permettre de comprendre ce que c'est que l'enseignement qui était donné dans cette organisation qu'est le corps, resté plongé dans l'univers du Mbok Bassa. Ibale bo munlôm ba ñwahaga we ni nye béé bo baa le a nkit bé biya mbédgé, u nla bé nye. A muda w'a la bé nye. Yom yé ndik yada yé le, di yi tina lipém, di yi kôhna woñi. Ndi hiki muda a tibil yi le, bale gwé nlôm, wen yé mu béé baa, w'a yéga ki loñge mut ngandak. A yé ki nwee mut, sinon ni yé béé baa. Hala nyen ba yé. Inyu hiki muda a bii hala ngui. Jon me hoñol le i lijam nyoo, ba le mut a nkal le me nyot libii inyule me nloo we ma w'a lôk, w'a gwéhék bé yén jo. Ibale bo mut a yé mbédgé a nka tééñga no ndap yoñ, ha nyen mintjelek mi nlama ba. Ndi ibale hala bé, wen i yé kédé, i yé kédé inyule wen i yé nwaa jam, wen i yé lama, wen i yé momasôna. A bé la ka yoñ mbédgé wen a ntep le wen i yé i namba yoñ munu pa nkom bé ha ndik we. Bo kôi yé bikai manya manya ndi ha kôi ipe nkom bé ha ndik we. Bôda ba nôgda le koo i yé mbok bôda. Muda koo a gwé ngim bikila le ngéda a njôp yo, kii bi ga yi le bikila bi nlama tééda gwo. Muda koo a nyôm bé mbédgé libambe. Me hoñol bé me le i jam li li sôli le bôt bôlôm ba nti bôda koo. Bôlôm ba bé i ngand ba bôk, me hoñol le ba bi téé bakokon. Tole ba bi jubus bo i yigil koo. Me nyi bé me. Ndi me bi nôgda le nyoo bakokon ba mpam inyule jôga li bé le ba bi lo meeni le ba njôp i yigil i koo. Bon, me bi nok le ba njôp ki nyoo i yigil koo. Me hoñol le bambombok bobasô, bé bobasôna ni bi nok hala. Bambombok ba bi bé ki nyoo, ba bi ti koo. Me hoñol le ba sôli bé. Hala yé yubra ni mpungu. Me nyi ki le, ngim bambombok i yé munu le i yé ñômga i ngim bibôlô. Bon ba yé bôt ba ñôbôs mbok. Kii ba bôt ba gwé ba nhoñol le yé ba nkokon wee gwé makañ ngandak. To! Tole ba nhoñol le bale yila nkokon u ñane nlô woñ, hala i ntémbe. I ngéda we nkah yila nkokon, ba nti we ngim mabéhna tôbôtôbô ndap libii. Ba nti we suklu, ba ti ki we ngim mabéhna mu. Ndi koo i yé tik jam. Yak bé a bôlôm, yé ni boñ bé le ni ntop bé le baa banan ba jôp koo, inyule ba nlel bé ngui. Ngui i ta bé koo. Di gwé ngim biyigil mu. Ndi yigil i toñgo ma wada a niiga bé we le, we lo ane nlô woñ, tole kehep ngii nlô woñ. To. Di gwé ngui inyuki? Inyule bé bobasô to a yé bôbôk, muda nyen a ngwal we. Muda nyen a ngwal we. I tel i le nyen a ngwal we, to u gwé bitoñgo, a ñane we ngim mam. Ndi ngéda u mpam le i nkokon, ba nti we ngim mabéhna. Ibale nlel mabéhna ma, surtout bisu bi nlô woñ. Si vous voulez en savoir plus, vous n'avez que deux choses à faire. Premièrement, vous restez dans l'univers du Mbok Bassa, mais nous vous conseillons aussi ce livre qui a été brillamment écrit par, n'est-ce pas, notre sœur Ngonjeng Pout, n'est-ce pas, qui va encore en profondeur pour nous présenter le rôle de la femme dans la société Bassa. Un livre que nous vous conseillons beaucoup. Alors, il n'y a pas beaucoup d'exemplaires. S'il vous plaît, appelez rapidement ce numéro qui s'affiche là pour avoir, n'est-ce pas, pour être parmi les premiers à avoir ce livre et à découvrir les merveilles du corps dans le Mbok Bassa. Restez plongés dans l'univers du Mbok Bassa.